Кеш жарық, ханымдар мен мырзалар, және де пиццаходта 500 теңгеге бір сок алып алып, 3 сағат отыратын қыздар. Біздің жағдайымызды ойлайтын кімдер? Әрине депутаттар. Осындай ішкі істер министрінің депутатымен сұхбаттасқан біздің тілшіміз. Толығырақ материалда. Қазір біздер Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің депутаты Кекінов Батырмен сұхбаттасамыз. Ассаламу алейкум, Батыр мырза. Батыр мырза. Батыр мырза. Батыр мырза. Ассаламу алейкум. Бәрі нормально, бәрі нормально. Батыр мырза. Батыр мырза. Батыр мырза. Ассаламу алейкум. Барша. Барша, охрана, үйіңіз, барша. Дәурен Сейтқалиев, Наурыз Қалитов, Қайырбек Сариев, арнайы... Қонышты жаңалық. Жаңағы депутат ағамыз ұйқысынан тұрыпты. Толығырақ бейне материалда. Біз әлі Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің депутаты Кекінов Батырдың үйінде жүрміз. Батыр мырза. Батыр мырза. Қайырбек Сариев, Дәурен Сейтқалиев, Наурыз Қалитов, арнайы нью хабар үшін.